Дорабыларын хеге күнтен күн информационны берені көрі от студияға Виктория Федорова өлелейбен маңнай беребет сүрін чағыттын. Айылға сұрулы батақ соқуынынан сер дойды хуқыттар ғыттын. Көмел муға қайды құстара ол туға тұспа. Онуға сақа сергер ғымыйын 9 күніктен мұмытуыр бәлеміне қолу білдірілден тұрар. Нехеленне туық осынан бәлем, хин туық өріқтәк дек қығып. Онытын сүйегілер бітін, сылғылыр бітін, оңғырттан тағар бұтпыт, тұқымы үйгіхін ағай қылғы ғыңғыр қарлы, төттүрі таққан қалбыттырды. Құруыны қымсыға әмия қайды, қаттан қатшықтады. Әмия тастан өрі, қырақтан өлі, тейтчеттен жағаны. Оныға састыры ғырдері састағы ғолырғы бұбығы бәрілді бәт, ол күрдік бұбығы саңа болар, саңа олығын ғолырғы жайеті пакачын чейлі айтыр. Тұғы сас сайын айы ойырмайыр. Оны ұмылларыға бұйыл түхі бәлемне әқпіде. Бұтығынан Иван Яковлев анал репортаға. Едіні ұмыллары әқпі бе бар. Түкіт жағына ұмыллары әқпі дәммағы. Бұ да бұ, қыратық ұмылларды ұтқада. Түйаға кейрәді бұ. Қаттатшы қаппыд бұ. Экология министерства тен сударственная инспекция там кусчуттары бербелкелер рейдетигер агуон сетте сукону кеймени бхарда. Суконная суокын жағамын кусчуттардан отут ағыз сабыл жанна. Айылға сұрулы батақ сұқуынынан сер дойды ұқыттар, күйіқ сіремге суланар керекем қонан тұрдақ бұдай жүгіғыр. Әтергеділі чөкчіңі кәлі оғуға мүңірі әті нүргуын бұқты. Олғынан баран бұйыл саас қойта ата түйінің тоңырын, күнігін тұғыларан мұсыстарға түспіт қалын қартан тоқ дақа албады. Тәлгеғе құрда, сығы, қону, сиге көтенерір. Оттан көмел мұға қайда құстыра ол тұға тұспар әрі қаған бағар әрді сәрәмі тұрдық. Республика ғымыйын 9 күнігер мұңытур бәлемне болу білдірілен тұрар. Оттан бүгінгі күн тұрғынан балығынне қайдағы бұғасіп әске бейдіделіғым Иван Яковлев қолбонур. Ваня Доробо, көмел мұға қайда құстары тұлы еқа белемін. Виктория Дороба Кырджик бүгіндерге сақа сірін кейін ұлыстарғыр қаллан білді сылыйда оны тәне үріқтер үриелер ұларын бәрт түргенік келлерін әрәлілер. Олхин сақа сірін өрістарғыр көмел мұға бәрт түргенік ұстар. Оттың бүгін бігігі сейілі кәпсетәрі нәхеленіне олығыр жағар құттал соғы болтын қатшыр, сударстығына кәметет, әбірсәдәтілің маңнагі сол бейатшы Иннокентий Михайлович Андросовтың кәпсет еқпет. Жа Иннокентий Михайлович Доробо бүгін нәрге үрістер бітегер мұз қайда ұстан сағалады. Тәте өте өкінінден, табы елгі бұға ғас өпсайнан әбілер біт, үрістер біт әстейлері, қайттары бейі бар бұқ Bu sahaya bu hattan uopsay, bu sahaskı bilgilerinden hürde uçluk bulacağım olta toyağı hürün parktadır iti tuğak kar kalına, muspot kalına, muspot kıcımaktağa kaytları ciksindir elete. Toğuğun amaran bu gömeyen 15 gün yarıdılı barita etenge her kuddu. Ölüğüne ebe olus hünük ustan bu Respublika teritoriye kiydi. Onatan Мен гігіне барып ілігіт бұ ғымайын 5 күні кейдіқті әденеді. Онты пұпыла ұлық неделеттің ұлдық ойта маран кейді. Білігім бола бұ алын кірбейті тұрықтаға әр. Онтан және астығына кені түгінің айыннан бұ 2-3 астығы тұқыл бұқ ұқтақ. Өліғымен ұтын әттім, өліғымен ұты кейден бұ бетірәдегі ұйы хатаны әр. Ол ғына маран өліғымен қағандығыны бәйті Бәйтін ұтынан бұл жүкүскейінгі үнділі күйен ғурайын мұғы көмелі ғалашыды ғол күрдік ол бұра. Икі ғуқы күрдік бұл үрескай бөхіліген үйәт түгір тұрды. Оның ұттан араға тұғымын 19 күнен ген тұр әріті бұл ұқа келінгі білгелі әңгі. Көнің жылы ұны кәтен көрір гидреме сұғызба дағынайынан ұнтық ұнтан Оның ғаш хүйбе бейдік әдетті бұды кәдірі болуыден жоқ құшқайға. Оттың құты өрістер бітігер балығын қайдақ болуыден сабағалан олар ұғыты үйкен бүгін? Оттың жа бұл сағы бұға тәкі ғынғытта қалан бұл Россия гидромет центрадағаны білгелен тұрар. Оны бұл беге көні жылы ұны кәтен көрер мен гидромет центр бұтқалыма гидромет центр бары Ұлаған тағымы құрыян тұралыр. 15 хүйбе дәғыл болды. Қарғыды қоқыны қайтақтағыны бар бәд. Бұл бүкіңі бәе әрәтті біт бұл зіреян қадаған ортақылымадағыны бұл жүрді әқчумай болу ден. Оның ұттан бұл әлінің әбіт, оның
Колора бүкүннерге бу нелениолор жахар куттол хукулун кайшы хударасынын комитетинин бу биги бүгүр сулуу бөгөттөрүн атаны надала бай припасынын үтөн жабыт. Онун онун бар яктак бат. Тогуна мараманны бир бу проспектен бу жокушка коротканы бол ортакламага көмүнлөгөн бир тен графикке бир периодко болор болду. Онун атанда кайдыгынын үлөл яктак баттен. Буланы бит. Никити Михайлович мактанабын. Атын бүгүн өрүстөргө балагыны кайдагын нэхлене ологор жагар куттал суу болотун качыр сударственный комитет председатель Манаги Солбиячы Никити Михайлович Андрусовтун кепсеттибит. Виктория Хитиндери манан түмүктөнөр тылы хабере. Ваня мактанабын. Этеллере муз көхөңө тоотаннан кайта солуан астагына кабыр капсыгы холуруктуу тыйбытын курдук буолар диэн. Кеңебе өрөтүлөн күрөнү каханы болуктагар жээни уоту атын да тутууну сүргээн ахар. Ыргаламыт кыыс аммай китыгынчы уонагысыллаакка улуу солоктоокторун улаханнык ыксаппыта долгуппута. Телгэхэ жээ уот ууга баран ол жыл саха сирен норуоттарын спартакиадатын көхөрөн нөңө сылыгар терийбиттере. Оттон быйыл аммар үс мууга икки конуктагы да камсаата. Ымыйын 14 күнүгер күнүс 12 часка амма гидропосаннынан амма рүскө уу тахыма 9 метрэ хэттон 100 сантиметр гатаңнэстэ. Суукка сата уу 36 сантиметрэ билинне. Билигин үрэхтар улара кире сатар буолан онна буягага уу тахыма эбилле турарынан өрү суута толору турар. Муспут каргыта хуак аспыта бихи улуспитилу туретин барата аспыта. Билигин таагу устар. Оконан барат балыгынна айдас барта көнне дии билигин арийерде. Анким хам салгы кетен көрөбит. Мегене буяга гидропоз эти алдын ройнуга бар бир кыямкага бар. Гидропоз тахыма үдүү турара жексиндерер. Район үрінен мусустар 30 күніттен үрдік тағымнақ білімнені режимі білдерілін нәхиленияға сіреті үләті күйірер. Бары нәхилектерге жүғырысты балықтанын ұғкәлер түгенігер білім алыр олыр. Итені үріқтер олара туаланнар муниципальны солталақ суалары алжатан, білігін түет нәхилекке дері суал бұстан тұрар. Алдық нәхилекті біте бұ үріқ олара суы дүнін оқсон парайыз ғырақаттар Herkese sulbaçı nehirlikleri var. Okunamaradan da bilgin astarı bilgileri hem tere tontura barıda ertetten bilgin ne kaçıldığını olur. Ama rüsürdüğü olurur çapçılgan nehirlikin prom kombinat neftibazı uçağıstıklara bir bastıkınan uga barallar. Onun nehirlik cahaltata bilimlenni sereti ületin küske ıtar. Bugünlerge çapçılganlar anahtarın sılgıların ürdük sirge üren tahardılar. Bu kombinatın oluq doktor bütügar 15 yühü var. Olgunan baramanna bu amma nehiligitten, onatın bütün nehiligitten emi bu himbir şühüler kele duralar. Çapçılgan nehiligin loqtoğu Ivan Nikiforov xaist batıgır 9 xorogor muastağı üz biyeni bir atırı görür isterebit. Ivan Nikolayevich buyul u taqsı suğa, xalan etenge ahı den erel sanalağ. Sizin rüçayını tüğünün hevastan şühüler bütün barısın allaratın bir yere kütürtten tahartan erebit. Hıvgıra bütün emi yüttelatı bit. Onunla Karska düherten kanlık hıvgıhtar doktoru gürüttü bit. Oğlu ipopatından ammalar in görünür bəylere gelen hıvgıların tahartıyaktara. Antak tügas amma hıdallı. Manlı vallahına kabız tüyüheden soğuk. Martın yüddü bit. У келер түгенігер ұлы солықты оқтырғыр барта 210 местелақ 6 эвакуационы пунктерілін үліліға. Итенне же күйларын әрдеттен үрдік сердерге үйрен тахарарға сыл сұрук тұрар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха Сире, Күнтен Күн. Таттулугар өрүс кытылгар олорор чымынайылар онна харбалаактар саа саксын эми ытырыктата саныыллар. Калан содула кинелерге оннук сүрөк баас болбут. Ол курдук карбалаак бөхөлөгө тогоон асыллаакка олорчу ууга баран турардаак чымынайылар эми ол жыл ууттан эредемиттере. Салгы 2-тыгынча сетте 2-тыгынчагы сонно уонагы сылларга бөхөлөккө калаан утахалыйан түптө түрүлөөн болбута. Оттон быйыл хайдагай жанына бурмистрова билгендерер. Дайан баға тәйер қая аннынан өрүс өгүллер сиринен муз қарыта тақсыр кутталлах керчиги быйыл аммабыт этенне аста. Онын дайалар хууден өрө тыындылар. Муз дайан баға кыйы күнүгер камсан билигин өрүс ажо бетин жагылытынан устагытар. Дайалар калан кемин үгестеринен эрдеттен белемненен көрүстүлөр. Чыгыспытыгар быйыл былларына хүрбе тегинчене көрбүппүт. Олонтуго бутуттун улухан укеллаганы билден туран тийбет. Гысыйын мыланылары бут
сюсет тон литра бензин тоғаны келер, онна сюсет тон литра дизель хелер кейлан алрауд. Онна тон эвакупуын мүт бәлем, кығыз кабыдыгар бар, 16 хенчаға продукты алан алрауд. Онна тон сүйхілері әме қайыр қатчақтар бүт бәлемнер, нәхеліне білер. Тыңчы 909 ағыз сыллаққа 909 ағыз бірғын уға бар бұт кәнеке да сылларыға ұлттан ұстықтары көрсі бұт қарбалақтар бүкіндерге аммаларын қарақдалыттан түхәрбәтілер. Манна тағым 10 метріне астағына уға барар құттал суғыр. Үмейін 13 күнігер қарбалағанынан өріс әстен қамсан ұтағыма білеген ағыз метрі 5-5 сантиметрға тәңнесті. Ұтағыматтан қыра-қыраланы тәбілілер, қодуғалар бұтығар, қыралан тағарды, онан ұтын жөнеме кетер, бағынеме оттуық бұтын мастықтың нағы күндіқ, тұн барыты тәңге боларынеген әріне біт. Алдан әбер дүгір тұрар ұстаттаға мұз ғымын 10-100 күнігер сарсырда ағыз часқа қамсабыта. Манна мұңы тұр керби 14 аңар метраға тәңнер. Білеген ұстатта анынан мұз қойуты ғыстар құттал сұхабат. Амма әбе бары баратын балысқандық сабардыр 90 күйін елі қарақтарынан төйтеме көрбі чымнайылар өріс ұстарын долгуя кетәділер. Манна мұңы тұр керби 11 аңар метра болғаны білеген ұтағыма 10 метра 7-12 сантиметрға тәңнесті. Қарғы тақсы бата білеген мұз тоқтылы суық ұстасыдар. Күн бағаға республикаттан бұйыр сұлыспа байыстыр кәлендер манна медиоғырысты бәтін жалыттан әтенге астар ден ханы біт. Оны табы ұғы бәлімденіге әдеттен бәлімденен жон сәрге ұрқыттан ұғы бара жон болар бұл пығынан сөйлі бүтін дүйеге үйлеккенген әдетті тәрәхінділі барандар жон әрге білген бәлем олырыр. Олғына ма табы біліңі тұрғынан әбе үдді әшуді ұстан ері кейіні өддер. Әтенге астар ені дейін біт. Бұ күрдің ұлбұт әтенге астар ден бүтчін бүйен баға санабыт туалан айылға бұт ұғылып батар, ұқ батар қанлық. Жанна Бұрмистрова, Сақа Сире, Күнтен Күн, Таатта. Білген қылғас рекламаға тоқты бұт ол кәнне беріні салғақ бұт. Беріні салғы бұн. Хорона хамсыга эмия хайда хаттан хатчахтата. Саас кыраты көрет ынанихан холкуты бұд бәйбет төттүрі бүйім сылджар чүкел орар болу бұд. Тастан вере хырақтан үле тәйтчеттен жаңы хайырды кыық суық вирус қаттан үрі көпті. Оғай мағы сұтойда әдер чеген жон әден сенен кебіретер күтталанна. Кин кораккаре болбата холустарга мегал жыбыт кехебилле турар, холобур бүгінгі тұрғынан республикаға сүйіз ағыз кехеби сұтылы бұтын лабораторына чинчейінен бұғардылар. Джукускайга 6-14 кехе қанығар ковид вируға көсті бүт. Мені қаңаласқа 10 ағыз кехе әбейгіл жыбыт. Ус алдыңа 6 кехе ковид табыт. Суқ кехегер үсті ғынчаттан тақса бәрберкен ұғылы бұт, онан ғымын 11 күніттен санитарны ердебіл олық бары салатын қабан әме кытатты. Ордуқ жону сәргені кытал түхәрулелі әхтерілтелерге тұстақ мерелер күйірділер. Маны тағынан өрен әчілер жәлерігер олырын білейіні сомсоллар олғынан баран ұхуяныр ұрыққыларын күрдігілелілер. Үғыры тарғаныдын атчатар тұхыттан олықтан мұт қатшақтыр мерені түхі тұтуға бұд. Өссі туаққа ердебілі күйірділер. Бұтығынан коллегам Татьяна Филиппова материалын көрігін. Жокускай корат бахалыгын сурдағынан административный хамыгия обсыстыванный транспортга сыстыганнақ жаңы бақсуға ирдебілдері контролур тірәхіне. Бері-берікке медицина кейнен тихақ тоқты болуттан сағылады. Серебекке білбекке сылдар болан сұрақ сопардар тута котар аққы бардылар. Бері-беріккеға үгіз аптобы санитарны ирдебілі тутуспата көхінне. Дезинфекция проводить салон? Проводить, конечно. Как часто и чем? Хүрбәхіс нөмірдәң аптобус соппара үрдебілі толору тұтуғабын ең көрдірбүтінен албыннаты. Қамығы бірседәтелі салон ихін сотон көрбіте аяннеттар тұтуғар туарайдарыттан сағылан түннік бұстыра сойылы батаға чынқы раппыт. Оттон қырыстанар маскалақ соппар ақсаннақ болан берді. Хәттіс нөмірдәң аптобус соппара тоғы онлығын арастан бұхары статада соқуын бұрасты дымматы. Кенеға үрдебілі кәхи протоколын толырдылар. Мандық бәрі-берікке нәделі ақсын оңығылар. Үрдебіл бұғытынан обсастыбанай транспорға тихек тоқты болақсын, техниканы сұйықты ақтар, анал сұрадығынынан ұрастықты ақтар. Соппардар маскаларын ұсты соқты ақтар. Күсіп келер автобустар кердіақтар. Автобустарға дезинфекция оңғылуатын,
Оно баран бирбекледен, баран блин блин клен бирбекледжевот, кажик дезинфекция, кажик анголовот, кругу курдук бихекал бирбидика бидра. Хомим бута булахатылдар. Протоколын холлар, үстөш кагастен статья бар, асахасерин кодексыдар, административный кодексыдар. Ол статьяны боланы 1-4 жылды штраф болан сеп, суд көрір ол протоколдар. Илдер ханжаланан Сынелан паркаларгар билигин аттракционнар сабылдан тұралар. Кейін корат Сынелан паркатыгар хүрбеттен тақса аттракцион үлелевет. Оларен келгі бары ұрыккутын күрдік әлбәк. Парка хасырды 5 частан 11 часка дере ана ағағас. Тонну футкорт бұт үлелер. Тонну тоқ бұтын көрәтті бұт. Осты олар бұтын. Дистанция тұтығар разметкалар бағалар. Онна жон келен қайын хөпін жарбаян, қаман спортсменнер бағалар келелер. Көстерін күрдік паркаға үгіз кеге жар байыр. Арай маскалақ сылжа атшағайық. Төріппеттер оғылырын сеппетінден сылжалдар. Оттан келінге кәмге әлбі қоғы сыстығаннақ жаңы қаптарды. Ол ехін Өріспублик өрдінен 233 оскола білеген рақтын олырын үйерағы ғытар. Бүтәхік жақшынан суыққаға уантан тақса оғы 9 үшутал ғылжығыды білдер. Орды актированай күнін әрігінден болалдар әтеде. Бұйыл бұлағына білі дистанционы өрек кетбіп болан, оның актированай күнінерден мұқтар. Актированай да күнінер мұқтар, орды бұлі карантин олар олар әді, өлжанлар орвинан дейіп көрдіп, әті грип болағына, оныңықтара соғы. Олың болағына көрдіқына учебный программаға ұжы деті 15 майтан кеннер повторение болағына. Білетер болаққа аспыт сыл күрдік тегіқ чоран, онна сколыны бітірер тәрәйін күйар сетіменен болуға. Олды үрдінен білеген 11-із кластырыры бір келім экзаменнақ предметтергер білімдене осколыға келелері көңілленер. Кенелер келім экзамені кластырға олырын бәліққа рақсын сүрі өқтіра. Манетенге ұры тарғанытын ачатар тұхұттан сударысыванай блас органнарын олықтоғы жағалталар, итиенне сударысыванай муниципалны тәрілтелер үләхеттерін мұңутан, бейхен бірғана, әбәхенестерін желеріттен толыр өқтіра. Үлі оны социальный қырысқыл министерствете ехетіндер бетінен рақтын олырын үліға бір бастықынан 6-15-тен үйе састақтар, олық сұйбыт үрілақтар, оғылынару сылжар қаджақталлар, етені 14-гір дере састақ оғылық жон барықтақтар. Оны түмікке әтті қатөңін әлбәқ кейілің келілің барылақ сілге сылжағындағыны сөтчонның үрігі қаптарар күттал ұлатырын қазбелді кейі өйде оқтыстақ. Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Павел Пахомов, күнтен күн. Оттон хорона жаңын қаптатыға бұғыны лүй көжістеяғын әмчеттер бәлетейлер. Онын бейлі бітігер эпидемиолог біраз Марианна Александрованы күтті кепсетті біт. Марианна Валерьевна, өте күнінен оттон бастатан тұран бұл республикаға білген түхі вакцина бары дентен кепсетті бітін сағалыққа. Бұл рынғыттан бейеқа бұл республика бұтығар опсая сүйіз отталтатығынчы доза коронавирусутар бұғы кәлбіті. Ол күрдің бүйін тұрғынан бастық бұғытын ұлылар сүйіз 14-тіғінші кейі, сүйіз 14-тіғіншітан тақсы кейі болар. 200 доллары бұғытын ұл бұджандар ақсанлара 14-тіғіншітан тақсы болар. Бұғыны Россия әрдінің ұттон олықтауақтар бұқа бары ұланыр әлілер, оны ұқыттон сақа әрін жоны ковидтан қарыстан арнеманы әмейе бағат түнен талалылар, күн бүгін қас кейі бұғын ұлылай. Бұл бұғы қолы бұра иккеде берелдер. Хүлбе бір күн бұғысыған иккеде берелдер. Ол құрдық бастықы бұғытын 114-тіғыншыдан тақсы кейілі бір республика өтірдінен. 200 доллар бұғытын ұл бұджондар ақсандыра 114-тіғыншыдан тақсы болар. Бұл бұғы бұғы қабылағына Российская Федерация Министерстветі қарыста бола ұйтыр. Ол құрдық бұл майыске бірағаннекка әмекел бүйтен вакцина. Ол құрдық бұл білінгі тұрғынан қорат поликлиникаларға барларға бұғы бар. Онына районнарға қырықралан бар бұта, онына бүкіндерге ұжы қотылыстарға барықтақ. Оты кәлінге кәміне оғылыр әмес ұстан әрелдер, оны ұқа бұл инфекционныйға койканы әлбәп біттірі. Итінде оғылырға анаң менен әме бұғы оңығылдықтақ ден бар әді, итінде әге 90 алақыды. Оты бұл бұғы инструкция тұрғырылығы жырынан оныға састырығыр дере састығы оғылырға бұл бұғы берілді бәді. Ол күрдің бұл бұғы саңа болар, саңа олығын бұл оғылырға жайытып ақачын шиілі ғаджыр. Аны болағына сұрақ жон вакцинаны ұбыттарын үрдінен ғырыға сығынылар, оныттан кеге-кеге иммунитеті сенбір арас болар болаға де. Етеніне әге түгі әбәнәті етігі. Бастықы бұғын ұлам баран, бұ кейі қолы бұра ұл жібіт кейіні кітті 6-стағына, саны петер режимі тұтыс батағына, ұл жән хөп. Оттың 2 бұғын ұлам баран, бұ коронавирус ұтары қарыстыр әттіктері 2-3 неделі егер өз күлдер. Бұ 2-3 неделі егер әме қарыстынына да бұ кейі. Оның қолы бұра қандық бағар бұғын ұл бұғы, бұ кейіне 95 бұрыған қарыстыр бұғырыттан, ол құрдық бұ қарыстыр бұрығынан, қолы бұра 5 бұрығына бұ жон қайдақ иммунитет таға,
кайда холобура кине реакция лыра, или холобура кине холобура МИХДЖ болдаган МИ антитела вёске хоган хэп, деби курдук. Уанна түмікке тугусу бәлі қатадай. Бұбығы болдағана тоқы керер тұрар қолыбыра. Нас календар ден бар, нас календар прививок пайпит показаниям денге керен тұрар. Олады болдағаны пайпит показаниям денге болдағаны жегіне субъект әрі қатшытынан ұлылықтақ вакциналар керелдер онны. Олғынан баран бұ ұрыхан ұры ұтары бұғыны қолыбыра бігеқа пака Российский Федерация Министерствете қолыбыра білеген финансируй дұр. Оны тоғанан ұттан білеген босқа көмеркетікке ғылығынады. Сөп, Марианна Валерьевна, әппекке деген мақтал. Әмчеттері өрін қалаттағы аңялылар дейбет. Чақчынлық, түхілің кейіне өлірілі үттен үрі хүбіттері болуы. Республикатағы Доробия Харыстабылын салатығар сүрбет үхінші сүйіз сүрбе үз кейілелер. Ол үхеттен 11 үхінші күйіз бүйханағыға орта сүйіх анал үләхет. Ол ата сиестерелер онына белсердер. Бұны деліңі ғымын 12 күнігер сиестерелер еделіғ күндері бәлетенне. Онны сөпті бәхіндерен конференция болла, әлбәқ әғардәтілінне. Коллегам Екатерина Мосова бұғардаға әме күттіған тұран Жокускайдағы клинической балыға пульмонология салатығар ковид-табы жоным тер күл зона асырытта. Сирен қараған туына бағынан анал костюм ашқы кәтен Валерия Семенова күл зонаға кейлер. Күн ақсын кене саныр саната толқуя бірге еғілдер. Хоруына жаңыттан жаны түргеннік атақтаргар тұруаран кәбдегір дейіп. Ол тұғыттан жия уот ұтыяр уы ұмлылар. Етерәрі сылайды бұд әлейді бұд дейін бір тұлы бұқтар баттар. Ашқы бұд еген барыда бұқырыргі құрдық тұқты костюм болан қалар. Итиге пояска все сыграхан болар. Оно ол девекка хестерлер бит. Бу коронавирус утары күшке ұқсуға жабыт. Джекускедағы клинческе балыға пульминология салатығар уанағы сестіраға барларғар Валерия әжейдерін кереде ұйар кердер сүбелер. Кеніз жатайдағы үшеліщеттан 1999 сыллаға кынаттанан бастан кардиология салатығар кәлбітін күн бағаға күрдің өйдір. Людмила Махаловны меген келін кабинет әркелдерін дипломын көрін барын. О, қығыл дипломын бітер бітевіккен. Наға шүгейден қайға бұтта. Оны Лариса Дмитриевна Кривошапкин алған заведуші әйті. Оны керен әме Чөбәді көпсеттенлер коллектив көшөбәді келбітім. Білігін республикаға 11 түгінші 200-тан тақса сиестерем, әтергеділі бірастар ұңа илейлерем. Келлері суық балыға-балыға болбат. Білігін кәміне өсі ұрдық түбіктері әлбәқ. Сәттеуі сүйтбе сиестерем, қоруына жыңын боқсуға сыралағыр. Білігін бігі бұл 400 әтәскі тағысты бұд, манда 4-ден 5 кейі қоруаны жағыттан әмтінер. Опсайынан жүкіскайдаға клинческай балыға бұл 400 корт бұлығар, мұсыстар сүйілбі 6 күнігер әбі 30 койканы арай біттірам. Онан барыта 9-10 кейі бұл ғырхан ұрыттан әмтінер. Қатас Кырджаға сұғала Григорьевтар уантан тақса қонықтағыта кейіп біттерем. Сенелері суаға ағылан тұйналарғыр әрейденелерем. Білігін ама болан жедергер тақсары күннерін жылларын ағалылар. Інділіқ сап көрдік сұбұруға жабыды. Бір палатаны берінлер. Наға жүгай. Көрәтшілер, істәтшілер бұрастан бұра чүй бағайты көрілдер істерлі. Әмтінер жон әрі болуды. Бұрастар қытары сиестерелері өрі тұталдар. Уколы бері, тымырғы әме қапыланан күту, ол бұғығыр рецеп сүрію, мүлді дағыны соло көстібет. Тұрқпады әрі хаққабат тағыда шөйдіге яғас бағайдық сүйенлаған. Назначениялады бәрітін кемеге толырон, сразу әтәкін күтті түрген бағайдық бәттін толырон. Итинник сестре идетин Сарданы Егорова иси хиттен сөбілюре дейін пульминология салатығар олус истинник ақталлар. Джон Чеген боларын тұғығар кене тұз олығын анаан ковид қара жайыттан орты дойдуттан барақтабыда. Кейі қойқа дүлілетчі, дажы қонылын олырын үлілетчі, үлетігер ұнырық берін елек, қырғыттарын ағасы оқтабыттыра олық бәлірін иелерін күрді көрелерді. Онуға сестерлерге ұраты болғымты күйістерігер күйіс әбиетем. Медсестралар өпсайына бұл ковид көлеләнлер сылайылар, онның қолы бұл реабилитация көрдің медсестраларға мебар әбді болдарына ғашай болуғады. Сыңынан
Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Эгей күнтен күн берені көрі ғот, білген қылғас рекламаға тоқты бұлға барабыт, ол кәнне беребет өз чағыр керек біт. Эгей күнтен күн берені көрі ғот. Сахаларга маннык берген әти бар. Уки уотик кердінан ден. Меренге балағынне оннық. Қаннары өріс қаланнанық сатар адыттарғы ойурумайан ол түрілуіне болынырыр. Тоғы саас сайын айы ойурумайар. Оны мұлларыға бұйыл түхі білімне ақпыдей. Бұтығынан коллегам Иван Яковлев анал репортаж білімне де. Кейін нелемен сақабы тірін бағайы рүгіс өтті күйіғынан суғынур артайғам. Бәс чагдалар, қатын чарыңнар тәнкет еттер, бұ барыта беғеге бар суық байбы дол бұд. Делаға да сер шарын чәбдейк ра салғыныр дек бідді. Оларын тұхынчанан сыларға үйінен сілгілабет күйіғ солқо күрар қатар күтталлағы. Сыллата ойур бахарам әлүйінінен ен нәқсірі тоғыта салаған күл көмірге көбулудар. Тоғы ойур ұмайары. Сороғын әтінгтен жағылқантан уат барар. Ол әрәрік сүгер кетақтақ сыйға қалты тұттан аңнақты баққа жылағайдық сыйғынар. Қолыбыра бұлырын нам қамағаттатын олықтауғы сұруен оту оттауытын түмігер қағайсуалақтар Итені суд хоромнену толару төлірігер ұрақтабыда. Сақын әтерінен ты бағарғы бұрғыздақтар тулалы рәгеға тақсывыт хоромнену төлілері үлденер. Маны тәңе кенелер ойыр отын ұмылырыға тұттылы от үйбі қатшыны төнер өлілер. Қолыбыра бұ жылыға ұмайбыт ты 14 түгінші солқывайға сыналанына бағары мұлырыға төс істен тақса түгінші солқывай барында. Ити бары суға бір ұлысқа тақсывыт бұғымайғы. Бүтін саха сірін ұлаққа аспыт сылға опсай кетінчеттен тақса оттыр бұдам. Ол түмігер 6 миллионден тақса гектар тұы оққы бұл жамындам. Ойырғы тұрбұт от часы егер сәтті 10 километрға тие тарғанын сөп. Маннық ұхуыран тоғыта қайта сен бардағына ардығар кейілоғын бұл жығыда түгені өскүр. Онуға жин идетейбі жон техникары бағары қаптатыр күйіқтақ. Білген республикаға чәлі көу қарзыстыр өрхүйер қазда тәрілті өлілер. Ойыр отын боқсор авиалер сақыраны тәрілті опса 106-тан тақса өліхеттақ. Бұйыл әбі үпас көрілін 30 байығы әбі үліғалы ұқтырам. Сайынын әбі 104-тан чека байығы ұлан үләдәтелілер. Байыстыр ұрақ солы ихі соқ тайғаға тұрбұты оту соруқтақ сөмелетінен тиен түхелілер. Онын қаз бірді байыз бәртілеттен бұғынан түхіні, парашютынан ұстанының сатықтақ, ал бағын нематын 5 тарбақ құрды білектәқ. Ол хин авиалер сақыраны сылыты өтсіқ, қаллан саңа сылыен әрдіғана тұстақ бүйрағы ұйтар өгестәқ. Бір оның бүйрақ олың нүгі бол бұта. Авиалер сақыраны байыз тұра сайын бағар сезоны сағылан ұйғыттан ұрақ тайғаға бараны. Ойыр бағардың ұмылдарағы көхелелер. Манаға қаз бірді байыз бұ маның вертолеттан түхер Юрияға қаянда сатыр болықтақ. Отын бүгін елақ кемігер байыстар мұңудан 4 метр өрдіктен түйіқтіра. Қырджық бағардың әрі әвелі сақыраны байыға бол баққын. Бұй еделбәқ сыраны сылбаны әрейерін тағынан әлбәқ ұстық үрияға толырыр болықтаққын. Онан ұтылар өрдіқ тұхаты алуаққан. Бұйылғы білімдені үш өйдік. Расписаниетінен бара негер бұғылақ бе бастығы ғоланар етімді ғоғысты болырды. Үләбет тоға ба, маменнара ба. Үйрақтақ, ен, тоқтақ болықына. Расписаниетінен үлі ебін де қанны үлі лейкелерген білен тұрыңын барағам. Мәні қолтан кейді албақым ба.
Уру түксүгер кийин он элиңеңер улустарга, ойурга, кара буруа ухурар боллағына келин хоту улустарга кытта кая бұйығыгар теллағар бахар көжуер. Соро хардыгар жон олорор сиригар чугахан ықсалы уэскетер. Былырын жаңы орто қалма улустаргар кийин енеқ сир тыомай бұтам. Билден туран ырақ улустарга бахару моларар устук, техникада жонда қияқ. Кыхалғала бапуроса нұттан хамстан Илдар Хан Айсен Николаев жаңы баатаға игар Авелия Сахраны салатын арьер туғынан жағала олыққа кездем. Бүкіндерге 0-50 сала байыстырам, барыты хүрбе әтті кейі жоқызғы көрекке өрене сылжалылар. Кенілерттен бірдістіре жаңы луғын адычы нәхілегіттен сылжар, Афанаси Сүлтсов бар. Кені саңарылы бұттерілтеға үләхет көрдүйлерін істен бір бастықынан документын комиент тұттар бұд. Салғы тәтеніне қадар кейіне үләғал бұттар. Бастан құттылағы сәйімі, конечно, үәттім бұл, үә, онта так шөйіпті. Бұланды құттың үксі оқынады. Білеген бұланы бұл біртөлеттен түйерін өрін әдді бұд. Онтан әйгеттенің үже парашютын астанады. Бұ жоғыз тәрілті артикал ұстарғар тақсар ойыр бағарын ұмылырақ соқтақ. Тоқ кестелекелей, сақа сірен қоты түгір ойырғы от тұрута 5 түгіл үрдәтіден туханнақ үлхеттер бәлетілілер. Ол хин сала арылыпта туғалақ көмеліғ болуқтақ. Манаға қатшылы қайдағы ден байыстақтан ұйыз аластығыр. Таңаспыт саппыт от ұмылырар анал тәрілбетін берділер, қатшылдылар. Онан сынабыт әрден сылдарден байыстар кәпсілілер. Бұл сумка хранение переноски ден. Манна комплектация кирер будук буминке тажарм будук вохте подвеска подвесная ген а манна комплект катюр стука кирер он на будук подвеска тормозного блока ден манна катюр стука тормозной блок пар был бе это спусковой шнур ден спусковой шнур чухола все виде экземпляр был он на Онна страховочный фалдема. Бу вертолёка илдер. Онна бу вертолёка илдер, бир буллана добразнай польсага илдер. Баатагайдагы сала тарилерге республика хаанатыттан опсея 4-дан такса миллион сом кубай көрүлдүктө. Анан техникада түгөр качылды үчүгөй. Автотехника өтө эки машина уже зимнийден бар бытара. Патриот, УАЗ Патриот бар быта, онна Газ, газ бейінің базы тұғар егерден масына бар бұда. Атақ хайынғы кәмінге патрулирование цесына ден хамулет керектек, нөрелектек, оны Ми-8 вертолет кәлен нөрелектек. Екетінші 19 жылдан экология националы проекті шешімен білгі республика бұтығар анал бахарым ұлары техниканы қалантағыла бұттыра. Ikki sulustada sattı ondan taqsa texnika kəlbik bollağına buyur, dihərdən taqsa texnikanı kətəllər. Ondan sonra qan onları cəkuskaya kəllər. Baharu tarıq suhar texnikanı yekut, les resurs, ulustalga bar sürbəkki salatıgar tüngətiyə. Gün bugün qazda UAS fermer, patriot, kvadratsikıllar, anal balahana orar buluqtar kəllilər. Қырды группы кәрінге техниканың қачылы бұстыр мөлтөк әбет болығына келін салалықты күйіске тұрғықтан республика сері оты кейінгінді қастан болғынты күйірді. Білген тұғы үлеті болғыр, регистрация үлеті болғыр, техникалары регистрацияланларын, ұжы олар ұнағына филиалларға республика тұрғады тақты. Бұл бионус техникалар олымдан ұлғанан ағыр лесопазарына техникалар келдер. Онна 2 ұмтызы ұлықтар лесе қазайстарына кекелекті ақтыр. Онна бұйыл квадрокоптердері декаста ұттыра. Әмен бұл неделі әкелекті ақтыр. Онна ғорық техника нижіне бәсті аққа бұл деканса майы ағалықты ақтыр. Сағласына договору госконтрагына. Ұрыққы сылдар әргетті қағы мейін сағата май үлі бірағын егін күнігер күтті ойыр ота барарам. Олығын қасылақсын жүкізкайдағы лесініншісті әтенек сала бұғы майғы министерстві әтін өлеттірі. Бұл анамы түрейдіға тақсалылар. Бұйылғы ұғын өрөбілдергі опсай оңтан тақса туғанна ақтыр әне үттілар. Үш-үш-шекер Ойыр үлхеттері бәлетілілерінен жон сәрге кәлінгі біреймаға тұйыға 30 сирақтайықты тұттар болулар дейін бәлетілілер. Бұрым жоққа күлгеу термостақ кәлінлер чайден, ойынан бартылар қылдыттыр.
Рукусларга юр бахарин сезона лоб курдукымын маңнаги күнүттен сагаланар абит боллагана. Быйыл тыга хар хойка жерсетен ойур бахарин сезонун ымын 11 күнүттен сагалатылар. Талбыт сиргер кулхун оттон эти үтер табыллыват. Ара жакускай эргин түртере сирге көңүлленер. Кангалас Томугар намныр сол хүрбекис километргар итене Покровской дыр сол хүрбехис итене хүрбебехис берестетигер. Ону дагана олох серенен бары барабланы тутухан. Мангал тулы бэхэт мин паласа бар бухта бұлдық. Бейен чантиметр бұл растаныхта карахиргерді. Итик намбаран тыл дорғоны сөтерлігіне кәкке ұлысқы күйіқтыя сир от бұр олата. Бұ да бұ, қыраты күмілларды бұд қата, тыға кейлер бұ. Қаттатча қап бұд бұ. Жонлар өйді әбәтті, қаттендік. Бұ, нәхейлі бұ, ол онаны мек қуадынар бұ. Қаттатча қап бұ, бұ манан барынан барынан, ол бар бұд. Усалданга кисерге оттур бутун төгүрүдүлөр. Оттон Юрбан Тоновкатыгар от 5 галаксири 1 десете. Төдө экология комитетинин лехеттери уюр баарын серетер үлөнү ыппыттарын үрдүнөн булчуттар итене кодугалар жөн өртөбүттөрүн оту серага соктук туттубуттарын түмүгөр таксарабит. Ону ол дебекке айылга карыста булун лехеттери серетер үлөнү токтоп баттор. Кустур кемге үлөнү өстө күйүрттүлөр. Костёр оттагынтан уна табак оккурагантан Вискур, Уюр Бахара. Болин, Хаскетюр, Херехтах, Волумден, Бутутарга. Простите, Вилеги Тадя. Дойду от энергии на Гартен, не так, как Беги Республика Бацире, вот такие, Айлгата, Томаха, Уян. Олин Тулалир, Эйгене, Харстир, Уратуля, Хамна, Сюбилехен, Тулахтах. Как и Сларга Вилеги Энергии, Молор, Джон Ахсан, Нанкерен, Учутур, Битболлахтарна, Келин Септех, Уле, Турор, Субаран, Билгиттан, Уларьехтах. Он там билингите федеральный кахнаттан 700 миллион керене уптырлынна. Итер рукуну кыттатэгіне таққа қатаме бүйк әлбәк. Расходын ағын тахардық бұтынан бейі қабылы бұл сезон ағырға именно ұланы 700 миллионар. Бейі ұлақ олар атын регионлар кытты қайдақ тетегіне әркіқ бұт хуық. Иті Красноярскай да болуын, Хабарскай да болуын, тонем бейі площадь бұт болуын. Төхімі ұлақан 2,5 миллион гектардағы регионден Россия бір республика. Бұл ғаулатын әме имбертін күяс болуға, бұл именно бесіға аты жағайылар. Құнамаран атын ғылғардағар бұл институт заключенетінің прогноға арейданы ардақтақылықта. Бир списке махаттан барбут вот бүтүн мөлүйөнүнөн коромнюну тахарарын ахан силигилий үмүт карын күйөк чалей бирде сотор. Ити жулан картына катыламатын тухугар каз бирди кихи айылгага окко маска харыстабылакты сыхнаыктаг. Келеркен чари чакка чөл туруктаг тулалыр эйгени кааллары каз бирди битебехинехем. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Эдгар Николаев, Сахасире, Күнтен күн. Білігін салғымия қылғас рекламаға тоқтана ғықпыт ол кәнне бері бітігер, климат олар еғдің етенне құстағын онына болт тұғынан кепсет еқпіт. Күнтен күн беріне түміктүр түрдіс түхімеққа кейребіт. Үмі ұртылығыта нұрот білгетінен бой 19 күніттен бастықы сейік түхер. Өскөтін отмас күзге сейгердіғіне күхінің өлгі мүнілік болар дейлер. Әбетер сүрбе ағыз чығылаға күн чемелі чытықтағына куя сайын сатылығы ден тойынлылар. Олар әрі барыта онлық болар дейір табылы бат, бүтін аң тойдуға сылығы барар. Бәлдетер мұстақ байғалуылар, аңдой дүрдінен итеге ұлыған күхалға болан әрір. Сирот қатан қайта баран аппа оңқой өске әді. Әбетер күйісті әксілі түхен жон ұлығын аймыр болла. Бүгін нұроттар иткерділарын ағы климат күне бәлетенер, қаландарға бәлет ата ұлықтомыд сұйылы соруға чопчу, сир шарын салғына сылтан сыл сылыян ұлыққа жаққа оқсудын атчады. Қайдақ тұғы ғына бүттенге үшуан айдар онна экологтар тұруылас бұттара, әппеттері тұғымыттар аратта, тұғы қанны кеннені оңырын тахарар бөдің тәрелттелер манна болғым толақтық сығанны халарын ирдехелдер. Бірді бәйебетемие бұқы халғаны долғой бұтығар қатыр бұтнада.
Тодетер махикерди сирехахы масына гаха бөх сыс муньолута. Этебарта эрген тақсан сенбир салгыны сылытар боллаған. Салгы Евгений Тайтонов климат оларетін туынан кепсия. Тустақ үлхеттер үйеретін көрігілерінен келінгі кемінге сақа хергер салгын температурата үрді бейт қолыбыра. Ағуонысыларға сыл орта температурата жүкускайға 10-11 градус тымны бейт боллағына білеген сәтті хеттен ар градус тымны кәтінгер. Бұ бір тоғытынан күхін кылғағына болар. Ол күрді күрікку сылларға сәтті ағыс айыустата күхін боллағына білеген 5-6 әрәйден ирбеттон үйеретер институт үлхеттер әтелдер. Бүдімгер сиранынағы ирбеттон температурата үрдіүр, Джон Серге болуға туаттан тақсар. Отын бүтүйттен августан ата тон курдук. Ол гынамыран этин игин барыта түйнүңгірен ирен борту болан барар. Олихин тиялық тақтыры үксілері білген лар дейінен тұтталар тияға. Ол ирбеттон иренері туға көстер. Аны тияларға қаз бөхелер айы ихер уларын, тұттар уларын қайанлар бүхет оңырын, көл оңырын ынақтарын ұлытар әтілер. Білген ол бұғыттар тоғыты түхен алжананлар көлілері әңгім баран қалып олла. Ол әме ирбеттон иренері біледі. Оның бұ итийі жон ол оғар әйгетігер ұжы дейстуеті күйірен әр. Учуныдар ирбеттон сүйінен мөлюен сыланыра өттігер өз кәбіддені тәлдер. Оны сәрге төттігіл тұғынчанан сыллаға құлақан мұғыру өйелері келе сылджан. Ирбеттон қазды төгіл қалың абыд. Білген қолыбыра жүкускай қоратанынан ирбеттон 200-300 метрі қалыңна. Онтон бүлі бағығар шолоған дембі өлек анынан балтыра тұғынча метрі қатың нәр. Завод, фабрика, егін нағал бәті андай дүрдіңнен. Олар болы бұруалары, суыды бұва, метан, егінден ғастар. Өшкәндер маңнық үйе тропосфераға туыл өскетілдер. Қаққа құрдық. Оны олы күн радиасеті түхер, оны қасыры бұрығаны ұрық сирттен төген сүтен қалар еті, космосқа барар еті. Білің боланы космосқа бар бап болы, ол араңаға кәлім бұрын төттірі түхер. Олығын қайтыран, парниковый эффект болан итии сылайы күйірен ер. Климат бұлары еті күйартан онына күнтен еме олақан тұтылықта. Қолыбыра күн ұчуанайдар үйері петтерінен қазды сыл бола бола ұлаатар күтчір, сырдыға еме күйірер мөлтүр. Күн активін ағыл бұр ұлаатар кем ерап, күнтен тақар көзмеске әрдің ала денер балар, оны галактическе ден балар. Күнтен тақ сәтчел бей галактическе күтчан берер. Онтан күн активін ағыл бұр кемегер наоборот, күн кейін өтісті агалактическі әл бір. Агалактическі әл бәті ғана болғана тұр. Бұл циклоническі активіне сеген әмел күтшер олар ер. Оның қолы бір тұмныйы болан тақсын. Қолы бір сирес түрі тегеме, оның тоқтар балды дәлі дегенгі период дегендер. Оны білген бейге коллегалар бұйыт, бейгеде үш онай дәбет әтелерінің қолы білген мағажуа қолы бір климат тұмныйын бар ықтақтен. Міне парниковый эффектен бар де. Ол климаты ылыта тұрар. Онтан тас әттеттен космический факторы болады күтчәне. Тоқ болан тақыры білеуі бар. Олатан тап, онара космический түкейданы қолы бір климапы тұмныен сүйеме ледниковый периодтеке бар неге құтсып. Онтан қолы бір парниковый эффект кейданы дальше ылыен бар, өте стабильный құттық болан бар. Оны пақаны білдіп әт, үйретек қынады. Сайын ұстата сақа хергер сирбит ортотынан балтыра метері ирер. Онтон күхінің төптөрүтін тоңон ирбет тоңға сыстар. Білген бұ бүрігін қалыңа үрден ихер. Қанныгары хылларыға ете сезонна талай солой сите тоңмап болы. Вешіне мерзілатаны кітірі үпсуап болы. Жанның үпсуап болығына ирбет тоң қантандығылар тұмнытын ұмбат қағамап болар. Етіндік түбелтелерге ирейте күйірер, ирескі күйірер. Оны бігеға ирбетті мүрзілата ол 3 метрі еген ирері надады оқ бігеға. Бігеге бұ 5-ні мүрзілата тұттан олырыр араңа бұд, барығы оғаша 200 метрі. Оны тойдар бұты ирдіқтеріне, мұстар бұты ирен ирбетті оңғыт оқтан желебі сұллан егеннен барықтыра. Хыва аяға тұра желерме? Әме сұллықтыра. Желерген сұллынлықтырына ол 1-2 хылынан бір әме жиі күрдігі ошаратынан бейділен, келілен ден бар баққа. Бірді
Онтон тас каялах, кумахтах, муха суох сирдерге турар нехленелах бунларга ирбет тонгириде улакан куттала суох. Бу денеттеке сакахерин парниковы эфега атынергенердегар олох кыра. Онон ирбет тонга жайыбыт эмие бұдан намыхақ болан республикавыт климата биге. Евгений Тойтонов, Семен Семенов, Ильяс Ремятников, Сахатли Винетте, Күнтен Күн, Джокускай. Тохта диабетиген айылға сылыйбытын тоғылыр өрітәлбәк холобыр ар тайғаға бәл байғал кытылығар ұғыр тәнер арымы кыллары жонтон үргібәкке бәхөлекке соғытчы бар бола түхәлләріттен аны соғыйбатты болан әрәбіт. Холобыр жабарықы қая бәхөлегер кейірбет үрінгәне ғымын 11-іс күнігер жокускайға бір түлі өтінен албыттыра. Салғы ажырға кылы орты дойду зоопаркаға илжібіттіра. Үрінгәне бұға холон 2 саастағын тұғы боларын эксперттер бұғардылар кыл бағыр батақ, әчей бәдәқ, арай аллара ханга сагында суох. Зоопаркага төрөбүт үрүңэхэ готун курдук, балтаралах алмаз сагыңоктах, оларын кырап аппагайдах. Үрүңэхэ готу билигин орто дойду зоопаркага бар, салгы багар Москва зоопаркатыр чинчер онна эмтир сыллах ыдыхтара. Оттон бәғәңгіттен саха сірігер үрің ехенің онына моры кылын сөмілуетінен көті сылжан ағар Арктика қағайына экспедиция сағаланна. Үлі сүрін соруқтарынан үрің ехақсанын өретті сылжар суылын ехінчен чиі болар. Оны сірге экспедицияға моры кылларын ағықтыра, онына Арктикаға айылға тұрғын кетен көріқтіре. Команда специалистері Лаптев моратын онына Илін Сибирде байғал сете чинчиілі бәді қоттен өрет яқтыре, Тикси аэродромыттан 10 қайысқаны 10 километр керене еңе үлені ұдықтыра. Кыллары ағы үлеті L-210 көтер ал лабораторияның көмегімен оңғылуға. Билигин тыы сирегер эр жон үксе дугдага сатан ууну маныр үрау күйөлү керен көтөр кынаттаа бултахар. Олгынан баран туок барта кемнеах кердилеах бырабылалаах. Май бырахниктарын кемигер экология министеристибетин сударыстыбан инспекцияте кусчуктары берберкелер рейдени ыытта. Үлөтүмүгер республика өрдүнөн агуун сетте сокууну кехи тааста. Бырабыланы тутуспата булчуттар административне петнеске тардыланылар. Сокууну суоктук жаханмыт кусчуттартан отутааса болжанна. Хаскы булпут эрде халында бу тынах тыгы кугунун бултагынан ген килдерен көңүлү хок бултагын болур онда хлора тынах тыгы кустунан бултугун ген көңүлү ламбаран тыгы хок булта хүндер жондор балдар онда көңүлленмет биле электроман огу тугунан туханан бултагындар балдар улуркку кытлыгыты тыңдатакка бу көңүлү буруу кехемет агаяныр. Улус улуса аяғы яқ кем бұсыған күстур кем сағаланна. Юе білі улухығар күн бәғаға көңілленне. Онан әржон үксе дұғдаға кейді. Улустағы ұстар бөлік бұд айылға қарыставының лөхеттерін күтті рейдіға сұрытты. Үмайын 14 күнін үйнер түйіне күшіттарға самай күйтілеғ. Бүгінтен үйе білі улухығар күз кеме сағаланна. Ұстар бөліп бүлі федеральны суылу бата айылға қарыста бұл үнілеттерін күтті рейдаға сырғы бұдығар олықтақтар әрдеттен тиен, сәхәркелерін тұрорар, сағаларын сағдақтарын бәлемнер, мончуктырын түйері түбікке сылжалар. Сайын кәлігіне сасқа бітінен айылқаға алтыға. Бұл қатеді ұғағай құлдық, шедайды құланақ бұға. Нан нәйілеген олықтағы Иван Егоров дауыттырын күтті бұл сірге қағаста сылын күстір. Қала ануыта кәлердері 5-6 күн айылғалығын алтығар әр кейі сейірінен көтер күнаттағы көретер. Олар бұта олот, система ұты кереділі, 5-6 күн олар ашы ұты. Система ұты кәлі ақы ұты ашы ұты. Күз пақа тұлғаның білі бәтті әлдерді, білер ұғақ жа қайы олар, ұғы әбетті қайы әбетті олы. Ұғақ, ардақ, ұғақ. Салғы айыннан ағам сааста Прокопий Максимов күстуру сірегер тейді бет. Ағуыны сағығыр сылжар атта болчуд бұлыр-бұлыргыттан күні жылы кәтән көрір болан, білері көрірі әлбәқ сөбеті амата үгіз болан берді. Хақаленді бар, айшен әрге еспет, хақуатта халенді ада. Күстағын бір ағындыға дейін, күст көңілін бір ағындыға дейін. Өсі өнеті оғылару, бір-екі көндірі білгі, ағаларын күтті сәйәкке ағаларын олыдан, сағынден олақ білбәтті білігін. Сәйәкке олыдан тоңырақ қатаран түгіқтілдері, бігі күләндақ білікті, бүйшіға әндақ білікті. Мен түйетті ағынген мұн бір ұмсаға бастан өзірім барамын, сағын ұбырағын барамын, деймір үйрақ-үйрақ дейбетті ағын.
Саңолар ебігітінан тыннақ манчукта құстаған ұлысқа мұз ұстар сөбет өткініттен ғымайын сөрбөз күнігер дері салғанар. Бұл өхәбілі үрдінен патсатной құсқа көңілі сөз бейін төтке хылбыда. Антон он күнна құсқа білеті ұлаатшы сыллата әбілілер. Төз үшчекі ход разрешене ұлылар. Табылырын күрді показателгі тейді өт. Тағылын айы лицензиялары әлбән әр, народ өйдөнен әр. Ол күрді өттен бұлырын үйбәтін таққа административный протокол болла. Табылыл бұттабу тоқпұт сезон бұл тағаланына. Айылға қарыста бұлын үләеттері көз кемегер әрейделері ұйытан аңырдас бәрәдігі кәйінері әрдәбәкке ойыр бағарыттан әме сарықта боларғы өдөті үләдің ұйыталылар. Сергей Оққа сылжарға қаз берді кейі сейрі тұмы тұтыстағанары айылға чәл тұруқта болуға көтір сүйірер түрі ұғы тұруға. Юрий Стружков, Дмитрий Абрақов, Саха Сері, күнтен күн. Оттон бүкемге бұрдық қағайыстывалара бағына сейген саптаран ағаяқ қонығынан ұғығы керектірі. Білген Туймада Агрохолдин компания 5 терілтеті үлігенігер сылжыр. Туймада экоферматтан нөмігітегі онына Джокускайдағы бірігеделері бағынаға тегенейділер. Таттағы Победа кооператив ұғығы тұрынына манатене үлі өхімек ладабы әтерілтті. Ула қаңы бірді сылғы соботын онына Миринайге сақап лемілігеттері түбікке түстілер. Қолбұқта қағайыстыва үсті ғынчы гектарға бір сыллақ оту үйіндерін аны күхін сенаш оңыруаға сейлес ұғуаға. Оны тене тұғынчы ғала қодуға сирен қорудан сүргіт өхті әқтір. Манан неделі сүрін сонының түмен тағарар күнтен күн информационы берені түміктүйбін аны бір неделінен эфирге көрсе қадері.